שלום עליכם! איך בין שרה רחל שעכטער. מיר יידיש רעדער זענען א פארשיידנארטיגע חברה. צווישן אונז געפינען זיך מענטשן מיט פארשידענע מינים טאלאנטן, אינטערעסן און פעאיגקייטן. היינט געפינען מיר זיך אין ספרינג וואלי, ניו יארק, וואו מיר ווילן אייך באקענען מיט ר' זעליג מאנדל, א ניקלשבורגער חסיד וואס מאכט סקולפטורן פון פאפיר מאשע. איז קומט זשע אריין מיט אונז אין ר' זעליג'ס סטודיאו. אט אזוי, עליכם שלום! איז לאמיר אריינגיין. דאס איז אויסערגעווענליך, ווי איך קוק דא זעה איך אינטערעסאנטע סקולפטורן, איר קענט אונז דערציילן אביסל וועגן זיי? Sure, דא האב איך דא האב איך געמאכט די מהר"ל, כביכול א מהר"ל, און אזוי זעהט אויס ווען אלעס איז פערטיגט, און איך האב געפארבט אויף געפערטיגטע זאך זעהט עס אויס אזוי, און דער פארב האט אייזן אין דעם פארב ממש, so דאס איז א בראנז פארב מיט antique. און דאס איז דער וואס האט געשאפן די גולם? יא, so ער האלט אינמיטן שאפן דעם גולם, דאס איז מיין מהר"ל בשעת שאפן דעם גולם. איז וואס איז אין זיינע הענט? עפעס איז א. So דא, ס'איז ארויסגעפאלן יעצט, איך מוז עס צוריקלייגן, זיין ספר קבלה פון וואס ער בויט דעם גולם. So, איך האב זייער ליב צו מאכן אלץ בלאזט אין די ווינט. So זיין זיין זיין. ס'קאסט אסאך צו מאכן אזא קונסט? אין אנפאנג האב איך געמיינט ס'קאסט גארנישט קיין געלט. איך האב געפלעגט גיין אויפן גאס און זוכן צייטונגען. אבער לעצטענס זאל עס קענען בעסער אויסהאלטען קעגן humidity למשל, איך קויף סחורה צו מאכן הארט און איך tint עס, פאר איך tint עס איך לייג אויכעט sealers, איך האב געדארפט קויפן א air compressor, צוויי air compressor guns, איינס איז נישט געווען גוט, א צווייטע, נאכדעם אן אנדערע סארט air hose, so איך זעה שוין עס קאסט געלט צו מאכן, און צייט, מורא'דיג צייט, ווייל יעדער אפילו א קליינע זאך, דאס נעמט א חודש בערך, דאס וואס איך האב דא קען איך אייך ווייזן, איז אויכעט פערטיג, דאס איז פערטיג, און וואס מען טוט דא מיט די חברה. אה, איך זעה. און איך האב עס געמאכט לכבוד פורים, איך האף מענטשן זאלן עס קויפן און לייגן דערין א פלאש וויין. So די מענטשן זיצן מיט א עכט פלאש וויין. דער מענטש זעט שוין אויס אביסל שיכור דאכט זיך. לכאורה אפשר איז פארטראכט. אפשר איז פארטראכט. אבער דא האב איך טאקע פארשיקערט חברה, די צוויי, און אזוי זעהט עס אויס פאר ס'איז געטינטעד. דא האב איך געלייגט paint מיט זייער טייערע lace מיט gold leaf, און דאס איך בין מסכים ווייל ס'איז נישט א עכט sculpture. און דאס איז מער ווי א לאלקע. ווי א doll. יא יא יא, און dolls איז א גרויסע געשעפט אין דער וועלט. אה, איז די זאכן פארקויפט איר טאקע? יא. יא, איז דאס איז אייער, דאס איז אייער פרנסה? יא, בערך. בערך דאס וואס איך טו, so. זייער שיין. דא האב איך א גראגער, ווען איך האב אנגעפאנגען, איך האב געפלעגט מאכן נאר גראגערס. דאס הייסט ס'מאכט א טומל ווען מ'קוקט. יא, מען שטופט אן electric button און ער פייפט און ער צינדט אן זיין אויגן אנצינדן. איך זעה אז פורים געפעלט אייך, איר מאכט פארשידענע זאכן לכבוד פורים. יא sure, איך האב געפלעגט מאכן masks אויכעט פאר פורים, דא האב איך. אה, דאס זענען אייערע מאסקעס. יא. דאס איז אין טעאטער האט מען אזוינע מאסקעס. יא, איך האב זייער ליב דאס, דער סארט mask. איר טראגט עס אמאל? יא. פורים? דער האב איך געטראגן. דאס דאס האט איר געטראגן פורים? יא יא, sure. איז מען האלט עס אין די האנט, יא. שטעקן און מען האלט עס. יא. ס'איז, ניין, ווייל די מאסקעס היינט מאכט מען מיט א בענדל ארום האלז, אבער נישט דאס, דאס האלט מען. ניין, ווייל דאס איז אין די מהלך פון, ווי הייסט עס, Venetian mask. יא. זיי האבן געפלעגט האלטן מיט די שטעקן. יא. דא איז א גאנצע טיש. So, שטאטס איין פלאש וויין האב איך צוויי פלעשער וויין. ס'איז אויך נאכנישט געטינט, איך האב שוין די פארב, אבער נעקסטע וואך. די מענטשן וועלן זיצן ביים טיש? זיי זיצן ביים איין זייט טיש, אזוי, און. איך האלט אינמיטן יעצט, איך נעכטן האב איך געלייגט sealer, דא יעדער איז אן אנדערע מין איד, נישט קיין רעקל, א ראש ישיבה'ס רעקל, א ליובאוויטשער רעקל, א חסידישער רעקל, יעדער טראגט אן אנדערע סארט רעקל. און די קאפעליטש זענען אויך אנדערש? די היט זענען אויך אנדערש? יעדער היט איז אן אנדערע היט, און זיי זיצן אויף דער זייט, און קעגן אויף צום לינקס האב איך דא א רבי מיט די גבאי, און דא האב איך נאך צוויי צוהערערס, און איך האלט אינמיטן, איך מוז יעצט. איז וואס איז דאס שלש סעודות? וואס איז דאס? דאס איז שפעט נאכט. שפעט ביינאכט. שפעט ביינאכט, שבת ביינאכט. דא האב איך פידלער אויפן דאך, און א מוזיקאנט מיט accordion, און אין back לייג איך באלד, איך האב א חשבון דא, אזויפיל אידן האבן הנאה פון די מעשה פון פידלער אויפן דאך, אבער רוב מענטשן מיינען די פידלער אויפן דאך מעשה איז שוין פערטיגט. אידן זענען אמאל געווען אזוי, אבער היינט נישט. היינט דארף איך גארנישט טון, היינט גיי איך אין א football game צו וואס איך טו איך ווייס נישט. איך וויל ארויסברענגען אז אפילו היינט איז די מצב פון אניטעווקע איז יעצט דא אין ניו יארק, אין שיקאגא, אין סיאטל, ווי מען גייט אין א אידישע קהילה, דאס איז יעצט די מצב פון די מעשה פון פידלער אויפן דאך. און וואס איז דער מצב מיינט איר ווען איר זאגט דער מצב? א אידישע קהילה וואס לעבט צוזאמען, וואס וואוינט צוזאמען, מען האנדלט, מען דרייט, מען האט שיינע מעשים, שלעכטע מעשים, אלץ צוזאמען אזוי ווי איין גרויסע משפחה. וואס איך טוה דא איז יעדער מענטש זיצט אנדערש אויף א בענקל, און איך האב 10 מענטשן, און איך מאך דריי שורות פון מענטשן, און איך לייג א צעטל אין front זאל מען קענען זעהן די שאלה, ווי אזוי דאווענסט דו? דאס הייסט שטייענדיג, זיצנדיג, שלאפנדיג. Exactly, פונקטליך אזוי. ר' זעליג, אונזערע צוקוקער וואלטן געוואלט וויסן ווי אזוי הייבט מען אן אזא פראיעקט? וואסוי מאכט מען עס? אפשר איר ווילט איך זאל עפעס מאכן? יא, איך האב ליב קעצעלעך, אפשר קענט איר מאכן א קעצעלע? Sure, לאמיר מאכן. פאנג איך אן מיט aluminum foil. לאמיר זאגן דא איז די קעצל'ס קאפ. לאמיר האפן. און ער זיצט אזוי. לאמיר זען. עס איז ממש מוז ליגן אין קאפ. אפשר אמאל קוקט מען אויף א בילד. But איך האב נישט דא קיין בילדער. אבער איך מיין א קעצל זיצט אזוי, מיט צוויי פיס אין front. כ'דארף נאך foil. די קאפ איז צו גרויס אויכעט, ניין? אבער אזוי איז א האלבע קעצל. די קאפ איז נאך צו גרויס. און איך דארף נישט זיין פונקטליך ווייל ווען איך דעק עס צו מיט paper, איך דעק עס צו מיט paper און איך לייג דא די paper אין דעם בלאטע. וואס איז דאס געמאכט די בלאטע? דאס איז געמאכט פון מעל און פון ווי הייסט עס? Plaster of Paris מיט glue און וואסער און אויכעט Tilex. וואס איז Tilex? Tilex הרג'ט אויס באקטעריע, מייזלעך און mold. So דאס דארף מען אויכעט. So איך וויל מאכן אביסל בעסער זאלט איר זעהן, אבער מיין איך דאס איז די ערשטע האלב פון די קעצל. ווי אזוי איך מאך די זאכן, איך האלט קודם על פי הלכה עס מעג נישט אויסזעהן צו פונקטליך, און צווייטנס איך האב טאקע הנאה אויב א זאך איז נישט צו פונקטליך, עס זעהט אויס מער אינטערסאנט, און איך מיין די קאפ ארבעט מער ווען מען קוקט אויף א זאך וואס איז נאכנישט פערטיגט. ווייל דאס איז אן ענליכע געדאנק פון די אימפרעסיאניסטן, אימפרעסיאניסטן, עקספרעסיאניסטן, מען דארף נישט אלצדינג אויסלייגן אויפן טעלער, מען קען אליין נוצן דעם אייגענעם שכל. איך האב זייער ליב פון דער חשבון, פון impressionist חשבון. So וואס איך טוה דא, איך שנייד paper, די אונטערשטע חלק'ל איך קען איך נוצן למשל א מער הארטע paper, און די אויבנדיגע חלק נוץ איך. Hand towel paper. So איך דעק עס אזוי. און ווען מען לייגט די paper, עס פאנגט אן צו זעהן, oh, דארט גייט די אויגן, גרעסערע אויגן, קלענערע אויגן, אדער די קאץ איז קרום, אדער ער שטייט העכער. So עס דארף, די foil דארף נישט זיין פונקטליך, און די paper אויך נישט, און יעדע, יעדעס מאל וואס איך דעק צו, פאררעכט איך עס נאך אביסל מער, ווייל איך זע דערין ווי איך גיי. So די paper dictates ווי איך זאל גיין. אזוי מיין, דאס איז מיין חשבון. און דאס קלעבט זיך גלייך צו אדער יא. ס'ווערט אפאר מינוט ביז ס'הייבט זיך אן? ניין, מען ארבעט אביסל און עס גייט זיך צוקלייבן. דער אמת איז די paper קלייבט זיך צו די paper. יא, צו די זילבער פאפיר. נא, גארנישט קלייבט צו די זילבער. So ס'איז נאר די paper האלט זיך צו די אנדערע paper. און דערווייל אויכעט, איך נוץ די נאך דינערע paper, קען עס אלץ צובינדען צוזאמען. אייערע קינדער מאכן אויך פאפער-מאשע? אלס קינדער, איך האב געפלעגט מאכן אז יעדער קינד זאל מאכן א גראגער פון פעיפער מאשע. So זיי אלע קענען מאכן פעיפער מאשע. קיין עין הרע, וויפיל קינדער האט איר? אונז האבן דא אין אונזערע משפחה 11 קינדער. אוה. איז וויפיל יאר מאכט איר דאס שוין? אה, so איך האב עס געלערנט אלס קליין קינד. אין א קלאס? אין א קלאס צו מאכן גראגערס, און איך האב נישט פארגעסן, so איך גיי ווייטער. איז זענט איר די איינציגע וואס איר קענט וואס מאכט אזא קונסט דא אין געגנט, אדער ס'זענען דא מיין איך אנדערע? יא, ניין, דא אין געגנט ס'איז דא אסאך artists, יא? אידישע artists. וואס נאך פאר זאכן מאכן זיי? Paint, זיי painting. אה. יעדער איז א painter אדער אפשר א drawer, א. צייכענען? זיי צייכענען? יא, יא, צייכענען. און זיי פארקויפן עס אויכעט אדער זיי טוהן עס נאר אלס. ניין ניין, זיי פארקויפן. אה. מענער און פרויען? דער ניקלשבורגער רבי'ס טאכטער. אה. און א מאן אויכעט. און נאך איינער מאכט, און ס'דא, ס'דא. ווי הייסט דער ניקלשבורגער'ס רבי'ס טאכטער? איך ווייס נישט. איך ווייס אפילו נישט, אבער איר ווייסט אז זי מאכט קונסט. ראטענבערג, ראטענבערג. Mrs. ראטענבערג. איר זעט ווי אזוי עס קלעבט זיך צו? יא יא. און אויך ס'דא ווען מ'בויט גאר גרויסע זאכן מוז מען מאכן שטארקער, פארשטארקן די אלע זאכן, ווייל דאס איז למשל אייזן אינעווייניגס. אה, דאס איז געמאכט פון אייזן. אויך, so קודם איך מאך די shape, איך מאך א ציור פון וואס איך וויל און ווי גרויס עס זאל זיין, און נאך איין layer, איין דעק, קען איך שוין לייגן אייזן אויב איך מיין איך דארף עס. אה, see, איך זע שוין א קאפ פון א קעצל, זיין chest, אבער נישט די אנדערע האלב. יא, ס'איז א לאנגע פראצעס. עס נעמט צייט, עס טאקע נעמט מער. מ'דארף האבן געדולד. וואס איך טו, איך פרוביר צו ארבעטן אויף דריי זאכן יעדן טאג. So מ'ארבעט צוויי, דריי, פיר שטונדע אויף איין זאך, און דערנאך גייט מען לערנען אדער גייט מען ארבעטן אן אן אנדערע זאך, און קומט מען צוריק, לייג אריין נאך צוויי דריי שטונדע. וואס לערנט איר די טעג? די טעג? בבא מציעא. אה, וואס ספעציפיש? ניין, די גמרא, מען גייט אדורך די גמרא. איר טוט עס מיט א חברותא? יא sure, איך האב א חברותא דא. Okay, זעט ווי עס קלייבט זיך צו. אבער עס זעט נישט אויס גערעכט, אבער דערווייל קומענדיג צייט ווען איך קום צוריק, לייג איך עס נאך, איך זע דא דארף זיין די אויגן, א נאז, ער דארף שטיין דא אונטער זאל זיין פיס מיט א tail, אדער אזוי. ווען מען פאנגט אן, מען זעט ווי מען גייט. So אפילו עס איז נישט גערעכט, אויב מען פאנגט אן זעט מען א מהלך. זייער שיין. א גרויסן שכוח פאר אונז ווייזן די גרויסע סודות פון מאכן פאפיר מאשע, און פאר דעם קעצעלע וואס איר האט אנגעהויבן. שכוח פארן קומען, שכוח, זיי געזונט. מיר האפן אז איר האט הנאה געהאט פון אונזער קינסטלערישן נאכמיטאג אין ספרינג וואלי. זייט מיר אלע געזונט.